Genesis bung som li legiat Jacob in Ephraim le Manasseh avalzol huan hiaite nungin hichi ahong hi a Joseph kyang a ngai in napa achina achi ui huchi in atapa ni te Manasseh le Ephraim kyanga atonpi akyanga atonpi hi Jacob kyanga ngai in natapa Joseph nakyanga ahong hi chin ahilu Israel akihil hal saka lubna a tuto hi Jacob in Joseph kyanga pathian bangkim hi thei kanan gam a luz a kakyanga akilaka ahon vualzol hi kakyanga chitam pi kahon suang sak ding a kahon hi punglai ding chituam tuam omkhom in kahon bol ding hiai gam nanung a nasuan te kyang a atang ton go ding u kapeding ahon chi hi natapa ni te aigupta gam a nani te ke a ahi wa Reuben le Simeon ma bang in Ephraim le Manasseh ke a ahi ding ui hiai mi te nung a ta nani te nang a ahi ding u ago tan wa asangam te u min akikopi ding u ai ke tung thu ai le padan argam a kipan kahong pai lai in kanan gam a lamkala efrat khwa gam la kwam ai lai in kakyang a rakil asi hi huaya Ephraim holampi a kavuita huaitu Bethlehem khwa ai achi Israel in Joseph tapate ayana hiaite kwate ahiwa achi Josephine apa kyanga hiaite katapa pathianin hon piakte ahiu achi aman happy in kakyanga hon pi in amau kanawal zolding achi Israel mita au patak ziakin achim non ke aman ana topa anapom hi Israelin Joseph kyanga namel mu kakilamen non ke hima le ngain pathianin nasuan te mel nangon hon musakta achi hi Joseph in amau apa khukal a kipan api hia amai lesin akun hi Josephine ani un akaya Ephraim pen akhut taklam in Israel khut velam panga Manasseh pen akhut velam in Israel khut taklam panga kain api nai hi Israelin asok kalte teya khut taklam in asoka Ephraim anaw pangzo lusi pa anga a Manasseh bel atamasa hi Joseph abwal zola hon suang pa Abraham le Isaac zel na pathian tuni tana kadam sung teng hon veng teng hon vak pa pathian thil hoi lo teng akipan hon tan pa angel in naw pangte walzol hen kamin le hon suang pa Abraham le Isaac min pu uhen khovela thupi tak hiding in hongpung uhen achi Josephen apan akhut taklam Ephraim lusi pa angak amu in alungkim ke hiala apa khut Ephraim lusi pa kipan Manasseh lusi pa suanding in apa khut suan sak asomi Joseph in apa kyanga pa hichibang ding ahi ke hiai ahi tamasa na khut taklam lusi pa anga zo in achi himale apa out ke ya kathei hi katapa o kathei hi ama leng namgen tham dinga ama leng athupi ding hi himale nang sanga ama sangin anaw pa athupi zoding aswan te leng chi tuam tam tak ahong hidingu achi hi huchi in Jacobin nanga Israel walzol ahiding pathianin Ephraim le Manasseh bang in honbol hen chi in awalzol hi huchi bang in Manasseh ma Ephraim omsaka Israel ma in Joseph kyanga ngai in siding kahita himale na kyang wa pathiana omdinga no hon suang tu te gam
a hun pi lut non ding hi huai lo leng na sangam te tan tuan sang in tan khat ka hon petuan hi kanam saw le kathal peu a amor te khuta ki pan kalak sak pen achi hi